Apokalipsa, rozdział 22, werset 1. I pokazał mi rzekę wody żywota, czystą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i baranka. Zaśpiewajmy Bogu pieśń uwielbienia. Hosanna, hosanna, alleluja, alleluja. Otwórzmy swoje serca i umysły i przyjmijmy Boga pełnego chwały. Służmy Mu w pokorze, miłujmy Boga i bliźniego, zachowajmy dekalog Jego. Bądźmy miłującą się Bożą rodziną. Oczekujmy z radością przybycia Pana. Przyjdź wkrótce nasz Zbawco i Królu. Oddajmy Bogu chwałę i cześć, pozbądźmy się pychy i grzechów. Bóg przychodzi w pełni chwały, zniża się do nas na obłoku, umarli zmartwychwstają, a my jesteśmy przemienieni. Stary świat należy już do przeszłości. Powstaje nowe niebo i nowa ziemia. Ziemia staje się centrum wszechświata, bo tu jest tron Boga i baranka, i drzewo żywota z uzdrawiającymi liśćmi, i rzeka żywota płynąca spod tronu Bożego, i piękno, harmonia, miłość i prawo, zdrowie, szczęście, pokój i zgoda. Blask Boga nas opromienia, jesteśmy z Bogiem twarzą w twarz. Wiecznie szczęśliwi, radośni, zdrowi i młodzi, wciąż wielbiący Boga i baranka. Zbawco, Tyś skałą moją, Tyś opoką moją, Tyś twierdzą moją, Tyś schronieniem moim, Tyś ucieczką moją, Tyś słońcem moim, Tyś miłością moją, Tyś sensem mojego życia. Panie, Ty zawsze przy mnie stój. Bierz mnie za rękę i prowadź, wiedź moją rodzinę i bliskich i obejmij nas swoim boskim ramieniem. Amen.